Hola a todos, espero que estén muy bien. Yo estoy aquí en otro video. Este video va a ser un unboxing de pues el teclado que acabo de comprar, que es de marca Razer. Es un Black Widow Tournament Edition. La verdad es un teclado que me gustó mucho y la verdad es muy barato. Al final diré el precio y todo eso. Y bueno, vamos a comenzar el unboxing. Y voy a poner la cámara aquí. A ver. ¿Se está viendo bien? Sí, bueno. Lo que viene siendo el teclado te viene en esta caja, adentro de la caja que les acabo de enseñar, y te viene con un cable trenzado. Bueno, así está la caja. Voy a ir enseñándola por partes. Viene con este cable trenzado con terminaciones de oro, como pueden ver. Está muy bonito el cable. Aquí tiene pues para conectar a la computadora. A ver, esto así. Te viene con una tapita. Y bueno, esto lo vamos a dejar por aquí. Te viene con esto. Bueno, no sé si se alcanza a ver. Te viene con esto que es como pues las instrucciones y el manual, todo esto. Y aquí tiene el logo de Razer. Es que no se alcanza a ver por la cámara, porque acá hay sombra, de esta parte hay sombra, así que no se alcanza a ver si tuviera sol aquí sí se vería, pero es porque hay sombra. Y aquí, bueno, se alcanza a apreciar el logo de Razer. Y viene lo que, bueno, tiene, a ver, esperen, tiene las instrucciones, todo lo de Razer en inglés, portugués, en todos los idiomas, creo, no sé. Y te viene con pues las estampitas de Razer, así como Mac o bueno Apple tiene todas, con cada producto viene con sus estampitas. Este también. Y bueno, las vamos a dejar por aquí. Esto lo vamos a dejar por acá. Y ya se cayó algo, no importa. Y vamos a proceder a lo que viene siendo lo bueno, que viene siendo el teclado. A ver, vamos a tirar esto aquí. Y bueno, aquí está el teclado. La verdad es muy bonito el teclado. De aquí se abre. A ver, esperen. Vamos a abrir. Viene con una bolsita que la verdad se ve, o sea, es muy bonita. El teclado, la bolsa está muy bonita. Es como para pues empacarlo y llevarlo a donde tú quieras. Y bueno, aquí está el teclado. El teclado es muy chiquito. Como ven, no tiene la parte de aquí que viene siendo la calculadora y todo eso. Como ven, es mecánico. Tiene switches Cherry Blue. Muy bonito el teclado. Y pues creo que voy a teclar algo, a ver si se alcanza a ver. A ver, lo vamos a poner aquí. Y vamos a escribir algo, por ejemplo. Está muy bonito el teclado. La verdad me encantó. Muy bonito. A ver si se alcanza a ver. Ahí está. Y pues espero que les haya gustado este unboxing, este nuevo unboxing. Y van a tener que soportar ese sonido en cada uno de mis videos. Espero que les haya gustado. Y pues que tengan un buen día. Adiós.